коллегалар! Бүгүн биһиги республиканскай военно-политическай смотрбыт результатын түмүгүн таһааран олоробут. Быйылгы смотрбытыгар биһиэхэ республикадан бары алта эрэ десант кыттыыны ылла. Бу арааһа пандемия мэһэйдээн, онно кыайан бэлэмнэммэккэлэр оҕолор десанты десантка кэлбэттэриттэн тутулуктаах буолуп дии саныыбын. Так, ол гынан баран бу кыттыбыт десанттар бэйэлэрэ урукку былырыыҥҥы көрдөрүүлэртэн таһымнара отой улааппыт, бэлэмнэммиттэр. Биһиэхэ манна дьүүллүүр сүбэннэн үлэлээтилэр. Быйылгы састаабы биһиги бу республика десанттарын талан ылаттаатыбыт. Ол курдук так уонна бу маннааҕы олохтоох Сунтаар национальнай оскуолатын социальнай педагога, так, военный-патриотический клуб Юн армия руководителя Федоров Семен Семенович үлэлээтэ. Так, 16 нүөмэрдээх «Золотник десант» плавание инструктора Климов Илья Дмитриевич, Якутский город. Сидоров Степан Гаврильевич, руководитель физического воспитания МБДО Центра развития ребенка, детский сад Сайды, село Юрбачан Нюрбинского улуса. Птицын Константин Романович, инструктор по плаванию Центр развития ребенка детский сад номер 15, Северный Звездочный, город Якутск. Итилэр бу жюрига үлэлээтилэр уонна маннык түмүгү таһаардылар. Ол курдук, смотрбыт түмүгүнэн биһиэхэ үһүс миэстэни ылла Мүрүчээнэ Ис саат, үһүс нүөмэрдээх ис саат Бороҕон нэһилиэгин Уус Алдан ылла. Үһүс миэстэ ылла уонна мэдээл грамота кинилэргэ барар. Так, иккис миэстэни ылла бу Сунтаардааҕы оҕо сайдар киинэ үһүс нүөмэрдээх саат Чебурашка. Дьэ уонна бастакы миэстэни быйылгы смотрбутугар ылла бэһис нүөмэрдээх оҕо сайдар киинэ Ньургуһун Исаак. Сунтаар нэһилиэгэр Сунтаар ылла. Уонна бу приходящий кубок Кинилэргэ барар, эһиил кинилэр смотр песни строя республиканскайы ыыталлар. Так, ону таһынан манна биһиэхэ үс номинация көрүлүннэ. Высшая военная форма, манна юные солдаты, Чэчир, Кэппэнди нэһилиэгэ Уус Алдан улууһа бу номинацияны хаһаайка буолла. Так, Лучшая военная форма. Так, ылла оҕо сайдар киинэ 11 нүөмэрдээх Кыталык десант Сунтаар. Уонна лучший командир Ксенофонтов Байдам үһүс нүөмэрдээх оҕо сайдар киинин Чебурашка десант иитиллээччитэ. Так, уонна хас биирдии кыттыбыт оҕоҕо маннык сертификаты биһиги интернет ситиминэн ыытыахпыт. Эһиги орто бэҕэтигэр ссылкаттан сирдээн ылыаххыт, оҕону түҥэтиэххит. Уонна дьэ эһиги күрэхтэһиигэ эмиэ дьэ көхтөөхтүк кыттыҥ, үчүгэйдик эрчиллиҥ, ол аайы үөрүү мээнэ баар буолуо суоҕа, үлэлиир олохпут возможностьпыт үрдүөҕэ. Онон дьэ ситиһиилэри, доруобай буолуҥ.